Heljón sæli er áhrundi góður og verið velkomin í Óregóhöllina þar sem framöndan er risaleikur í Dóminósdeild Karla. Það Valur, Njardvik, bæði lið unnu tvo leiki, tapað tveimur leiki, menn eitthvað verður undan að láta hér í kvöld. Með mér í kvöld, Jón Halldór Eðvaldsson. Jóni, hvað erum við að fara að sjá hérna í kvöld? Ég geti trúið að þessi leikur verði svolítið svona menn er að tauga trekti til þess að fyrst til að byrja með bæði liðið þurfa eiginlega að vinna hana leik til þess að stimpla sinni í deildina almennilega þótt að þessi líti búi að þá þetta svona statement sem þannig að setja þannig að ég geti tauga titring í byrjun en svo bara hörku körfubolta tvö frábær lið að spila og ég bara mjög spenntur. Talaði við Einar þjálfari Njarðvíkinga, þeir eru náttúrulega í sárum eftir að tapa þessum granna El Clásico slag á föstudaginn. Þeir vilja væntanlega bæta upp fyrir það. Ja, kannski kosturinn fyrir þá að það búið að vera mjög stutt á milli leikja. Ég meina það réttur rúmir tveir sólarhringar sem þeir voru að spila. Þannig að þeir hafa lítið geta velt sér upp úr því að hafa tapað þeim leik, byrjaði að einbeita sér að þessu. En það alltaf sárt að tapa og það finna það allir í bæjarfélaginu fyrir sunnan að ef að kefla ekki vinnur þá eru Njarðvíkingar ekki sárum og öfugt þannig að en þeir eru ekkert að pæla í því. Þú veist, þetta hefur kannski eitthvað sitið í Einari, hann svo gamall í hettunni en strákarnir eru ekkert að pæla í því. Þeir eru að spá í þessu leik, eru væntanlega aðeins bara eftir leikinn á föstudaginn og svo núna bara allur laugardagurinn og allur dagurinn í dag búin að fara í það að einbeita sér þessu verkefni. Valsararnir hafa tapað tveimur leikjum og þeir hafa báðir verið í þessu húsi hérna. Þeir eiga náttúrulega að þekkja körfurnar hérna best allra í þessu húsi og verða bara að vinna hér. Ég sko, það, í rauninni bara að krafa að Valur vinni þennan leik. Það ætti bara að vera þannig. Þeir eru búin að sanka sér í einhverjum smá stjörnum í íslenskum körfubolta og þvílíkum sigurvegurum. Þeir eru með besta þjálfarann eða svona einn af þeim og þú veist, það gera bara að væntanlega valsmenn að gera bara kröfu að þeir eru vinni þennan leik. Njarvíkinga þeim vantar Magic, þannig að þú veist, það risabiti. En á móti kemur að Valsurum þeim vantar einn erlenda leikmann í viðbót gerir ráð fyrir að þeir ætla að bæta vissu þannig að en það bara krafa af alveg vinnan leik í dag finnst mér sko. Smá svona körfuboltamál, hvernig matcha þessi lið upp á móti hvort öðru? Ég held að þessi lið matcha bara ágætlega upp á móti hvort öðru. Ég held að henti Njarðvík vel að spila hana leik í dag. Þeir eru náttúrulega með gegn því að þeir hangi á stóru leikmönnum sinni. Marion náttúrulega mjög hreyfanlegur og þannig að hann matcha fínt á móti Kristó. Svo ertu með nautið, hann Hester inn í teig, það gæti verið smá vesen fyrir valsmenn að berjast á móti honum, en bakverðinni þeir matcha bara flott upp á móti hvora öðrum ekki það, þú veist, þannig laga, varnarlega sérstaklega, en Valur náttúrulega með mikið öflur í leikmenn á pappírunum, skilur, þeir matcha fínt upp á móti hvora öðrum. Ekki nokkuð spurning. Rætti við þjálfara liðana fyrir nokkrum mínútum. Við skulum heyra hljóðið í þeim fyrir þennan risaleik í Dóminósdeildinni. Það finnur hörkuleikur og gegn Njarðvíkingum. Hvernig leggst þessi leikur í ykkur? Bara vel. Hörkuleikur í Njarðvík, það eru alltaf leikir hörkuleikir verið sér deild saman hvar það er. Þannig að þetta er bara enn einn skemmtilegi leikurinn á ástundum tíma. Er þetta jafnasta deild sem þú manst eftir bara í sögunni sem þú hefur verið í allan? Það er svona. Við mátt setja þetta svona snemma tímabil sko, hvað sem er að þessi tíma sem ég tek þátt í eða önnur sko, en svo það fer kannski styrkleikamunurinn að koma meira í ljós, en allan sem þetta þróast núna, þá er mjög erfitt að spá fyrir okkur hvernig leikir þarna að fara. Hvernig leggur hann að leik upp? Hvernig ætlið þið að vinna Njarðvík í kvöld? Við þurfum bara þessu stuttu tímunum á milli, mjög erfitt að vera hvað að breyta og miklu milli leikja. Við þurfum að leggja náttúrulega áherslu á það að spila okkar leik svo dettum við klisjurnar en Logi náttúrulega búin að vera frábær í vetur hingað til og þurfum að hafa góða gætur á honum. Hester eru auðvitað þekkt stærð í íslenskum körfubolta og svo er það svona Mario sem er einhvern veginn búin að vera að stíga inn og beinti þetta svolítið saman hjá þeim þannig að við þurfum einhvern veginn að reyna að hægja þessum þremur og já, sóknarlega þurfum við svolítið að reyna að finna flæði í leiknum okkar. Já. Sko, þið hefur tapað tveimur leikjum á tímabilinu, unnið tvo, þessi tveir leikir hafa farið fram á því í þessu. Þegar 20 ára, hann var meðal annars formaður handarðinsdeildar Vals um árabil, starfaði sem framkvæmdastjóri félagsins og fjármálastjóri ásamt því að sinna mörgum sérverkefnum sem snýr að því að bæta starfsemi félagsins. Knattspyrnufélagið Valur sendi samúðarkveðjur til eiginkonu Stefáns, Sigurðar Rúnarsdóttur, sona þeirra, Kristófers, Rúnars og Ingimars sem á annarra fjölskyldumeðlima og vina. Missir þeirra er mikill. Minningum frábærum leiðtoga og yndislegan félaga, einn okkar allra bestu, mun lifa með okkar í Valssamfélaginu. Blessuð sé minning Stefán Karlsson. Nú verður einna mínútu þögn.
Einar, hörku leikir eins og flest allir leikir í þessari deild. Hvernig allir þínir Njarðvíkingar að nálgast þetta Valsli? Já, segir, það er allir leikir þessa dagana bara grjótharðir og hérna við þurfum að spila þéttan varnarleik í dag. Er öflugt lið. Kristoff náttúrulega gríðar öflugur á hringinn, góður rúllari og náttúrulega margir flinkir bakverðir í kringum hann. Þannig að hérna og ekki einhver svona einn sem að þú þarft að vera að hugsa út í stigaskori. Þeir eru með allt fimm manna liðið sitt sem að getur klárlega lagt helling í bókið þar. Já. Sektir sennilega eftir tapið á föstudaginn gegn grönnum ykkar. Gott að fá bara leik strax og reyna að koma sér aftur á sigurbraut? Ja, svo ég svari þessu með sennilega, já, við erum náttúrulega mjög sveiktir, það engin spurning. Jú, það er í sjálfu bara mjög góð punktur og við tölum alveg það í gær að einn kostur við hérna svona stíft leik ála að þýðir ekkert að vera að grenja í kottan og bara upp með sokkana og ný leikur og bara gaman að vera komnir hingað og vera að mæta gríðarlega öflugu Valsliði. Hvernig staðan á leikmannahópnum, eru allir heilir? Nei, Magic er náttúrulega frá, hann sneri sig illa milli hátíða og hérna er ekki ennþá komin í aksjón, þannig að það eru já, ég veit ekki nákvæmlega dagar, vikur í hann, þannig að hann er allavega ekki með á næstunni og hérna munar náttúrulega minna, en aðrir eru bara frískir.
Okay. When they're getting the ball in here, mm-hmm. give me this guy digging in. Okay? Right. To go for a short stunt here. Just to get him a billet to bara halfway, killer. Mm-hmm. I mean, ef hann grípur og skýtur, okay, take you on me og bara skoða eitthvað annað. At the same time, like if they have two guys on the backside, make sure we have the splitter. This guy can be helping. So like if Oli would go at one point, yeah. like if he's going deeper, Oli can go and we can X. And then we can even ask Vegard from the to the corner if needed. And hérna á skrínunni þegar
Portugalinn upp á skrín. Já. Er ég bara fund? Í fyrsta. Í fyrsta hátt uppi. Nei. Only high on the court. Ef hann fer í rískrín þá eru alltaf að fara að treyla það. Óperus. Hey. Thank you.
Thank you.
Thank you.
one possession. One possession in 3-2 zone. Okay? Everyone hold a cross. Everyone know where they gotta move here. Yeah, Jón Arnór is on the top. Logi, Rod, Wings, okay. Has Oli down low. Okay? Let's say they go for four corners here. Like ball is here. Jón is always on ball. So Loye is pushing to the side. Okay, ball goes back. Jón got it. Rod ready. Ball here. Rod stay in. Ball going to the corner. If the big man is there, rotate. Jón here, back. This is a matchup sort of kind of. Yes, yes. If it goes middle, I'm you want to go man? If it's there, I'm here. No, yeah, I'm here. Yeah, yeah. If it goes middle, we go. If it goes here, if it goes here, if the ball goes here, pick it up. Okay. Man to man. Þú ert á topnum, bara þú ert alltaf á boltan. Þú veist, ef bolti færist yfir svo, þetta hefst út, rott, rótirar, þú færir þetta. Þú ert alltaf með annað kvöld. See, Loi is going to come off you, okay? He's trailing hard, flash up. Rod will feed you, Loi will try to go back door. If he's not open, don't force it. Then Rod is coming to you in two-man game, only staying on the backside. We work, in two-man. So Loi will read it like, Loi, who get the Rika for the curve?
ef ekki, ef hann bara eltað hátt, komdu bara hátt á gólfið, Hess færa hann, tútra bankurinn, ef ekki, þá Logi komið í hóknir, Rott fer til hans, Óli, Jón, Logi, speisa, einu tveimann. Óferð! Við nýtt hans það.
Yeah.
Einar, stórgóði sigur, hvað svona skilaði þessu fyrir okkur á endanum? Ég fannst á löngu köflum, bara öflugur varnarleikur og hérna frákvæmstöðum betur í dag heldur en í sínum tveim leikjum. Sóknarlega vorum við bara að vinna vel sem heild og nýttum okkar styrkleika. Rodd náttúrulega setti svolítið tónu fyrir okkur og svona á hans rönni náðum við þessari forystu sem við náðum að halda bara vel í gegnum alla leikinn. Vandalega auðvelt að móti vera eitthvað menn fyrir þennan leik eftir tapa á móti Keflavík. Vandalega nýttir það í aðdraganda þessa leiks? Já, það engin spurning. Þetta náttúrulega alltaf erfitt að tapa svoleiðis leikjum og hérna, en þetta langt mót og við erum bara rétt að byrja. Þannig að ég ránaði með að bara menn bánu sig vel tilbaka í dag og skili hérna fínni framistöðum og þetta náttúrulega þurfið svo góðu áttu þeir að Mario Matusovic alveg inn í svona stigaskorunarlega sé, það hlýtur að gefa góð fyrir eitt fyrir framhaldi að hérna þrátt verið að hann vandi að þá vinniði leikinn. Já, ég meina, þú veist, það bara í dag voru Rodd og Hester og svo Jón og Logi sem að svona kannski skiluðu þessu fyrir okkur skoringlega séð, en Mario og Óli náttúrulega skila góðri varnarvinnu og þó að ég skilja hvað það fara. Vissulega, þú veist, áttu við hann inni líka og náttúrulega pekar upp friðvellina og þurfu stemma og kannski spilaði mínu heldur en hann er vanur að gera, en bara góðu liðsugur. Takk fyrir.